La patria era muy gurisa cuando nació Santos Niebla, hijo del fuego y la sangre, una mañana de aquellas en que al frente de 100 lanzas el sol coronó las sierras, lo hallaron guacho entre el humo de un incendio de carretas. Alguien arrimó el caballo, sofrenó y echó pie a tierra. De pronto, por la hondonada, la cerrazón traicionera revienta en fusilerías enemigas y suben por la ladera un retumbar de tambores y un frío de bayonetas. Un clarín toca a degüello. Los lanceros se descuelgan de la cima de los cerros, desparramando las piedras. Y al frente de aquella carga, remolino de melenas donde el brillo del coraje muerde al viento en las paletas, va una lanza en prodigiosos horizontes de fiereza. Y un gurí, recién nacido, sobre el pecho de la gesta. Pila de sangre bendita, lo bautizó Santos Niebla. Por la niebla de la historia, la cerrazón de la tierra y el polvo de aquella carga donde lo besó una estrella. Creció de casualidad, como un yuyo entre las piedras. Le pusieron de tutor para que no se torciera una caña de tacuara con una moarra nueva. Para no perderle afición la usaba de dos maneras, con medio clavo en la paz, con media luna en la guerra. Ansí lo vieron los años, porque la historia fue ciega. Los muros de Paysandú sintieron entre sus grietas calientes ríos de sangre del pecho de Santos Niebla, porque él nunca negó fuego cuando lloró la bandera. Bastaba que algún clarín cacareara por las sierras para que el monte o el río o el pajonal lo parieran, vertical de patriotismo o horizontal de fiereza. Estuvo donde estuvieron todos los de la leyenda, desde aquella madrugada que le dio nombre y estrella hasta la última carga de la última revuelta. Y entonces fue su tacuara madrugadora de huellas, índice de soledad por las llanuras inmensas, esquinero del silbido con que alambraba su ausencia, picaneando un gran cansancio con escarcha en la melena. Tantas lunas peregrinas le blanquearon la clinera que al final, siendo un patriarca con historia y sin querencia, más que nunca le cuadraba su nombre de Santos Niebla. Hasta cortar su tacuara, pa' hacerse un bastón con ella. Si aquella caña sostuvo todo el honor de la tierra, ¿cómo no le iba a aguantar el peso de la miseria? Estaba ya muy viejito cuando se vino para el pueblo. Vivió cansando una changa rodilluda de aguatero para ir manteniendo el hambre sin desprestigiar su invierno. Jamás pidió una limosna. El reumatismo en los huesos lo traía barranca abajo y una estiva de años muertos le iba doblando la espalda sobre un pozo de silencio. Fue entonces que oyó mentar que dan pensión a los viejos. ¿Cómo? ¿La patria no olvida? ¡Es buena! ¿Tiene en el pecho sentimientos para sus hijos? ¡Qué cosa linda para un sueño! En sus ojos, 2 auroras con rocío amanecieron. Fue a reclamar su pensión tembloroso de contento, porque al fin llegaba el día de la justicia. Por eso, le dijo al empleado, no crea que importan mucho los pesos. Me siento gurí, ¿comprende? Aparte de ser tan viejo. Para mí no es cuestión de plata, lo que vale es el consuelo. Y entonces salió el empleado con cuestión de papeleos. Que cédula o credencial, o partida de nacimiento. Que había que ser oriental, o gringo afincado al menos. Pero yo soy Santos Niebla, fui servidor, fui carrero. Rumbo que abrí con mi lanza, a Picana lo hice bueno. ¿Cómo? Si soy oriental, me dice. ¿Y con qué lo pruebo? Parece que oyó un clarín por las fronteras del tiempo, porque surgió vertical la silueta del lancero que siempre llevó crespón cuando se enlutaba el suelo.
Yo tengo una credencial, escrita a fierro en el pecho, dijo, y rajó su camisa, mostrando por documento 6 bárbaros costurones que le cribaban el cuero.